Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law. Ya dai ngu na 2023 ning, November 24 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw ginwang kaja nga amyu shayi ni hpe ningpawt ninghpang raptri hpaji sharin ai lam galaw la ngut sai shiga hte, Laukai kaw Kokang hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Dingdung ginwang ginjaw amyu shayi komiti kawn lit la woi awn ai hte, laksan n-gum la muklum hta ginwang shagu de na amyu shayi ni hte dap kata nga amyu shayi ni hpe ningpawt ninghpang raptri hpaji sharin ya ai wunkat yu hpang hpe November 24 ya jahpawt hkying 8 ten hta amyu shayi komiti rung kaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta dingdung ginwang ginjaw party komiti tingnyang up Du Kaba Lawaw Naw San kaw nna, dai ni raptri hpaji hpe sharin hkam la sai ni nanhte yawng gaw, tinang sharin hkaja tawn ai hpaji hpe kaman lila n di kau ai sha, tinang a ginwang de du wa ai ten ni hta atsawm sha akyu jashawn jai lang ga nga nna n-gun jaw shatsam mungga shaga ai re. Ningpawt ninghpang raptri hpaji hpe shata masum tup sharin la lu sai re hte, dingdung ginwang ginjaw kata, kaga ginra ni hte n bung ai grai yak hkak ai ginra re hte, lam amyu myu a majaw, jawng hkring mat ai amyu shayi ni nga ai, dinghku kata yak hkak ai masa lam hpe hparan lu u ga, grau nna gaw amyu shayi myit makam nga nga hte, mungdan magam bungli lam yan hta shakut shada lu na matu yaw shada ai hte, ndai magam bungli hpe woi galaw ai re lam, dingdung ginwang ginjaw amyu shayi ningtau ningbaw, hpaw mi Labang Htoi Rin tsun dan ai kaw na chye lu ai. Wunkat hta sa du sharin hkam la sai ginwang ni gaw, dingdung ginwang ginjaw kata nga, Putau ginwang na marai masum, Njang Yang ginwang na marai mali, Sumpra Bum ginwang na marai masum, dap kata na ramma ni, muklum kata nga amyu shayi ni hte yawng marai 18 tup sa du sharin hkam la lu sai re lam, shi sawk Uma Shi tang madun da ai. Mungmyit Sanli Sam Mung Dingdung daw Laukai kaw November 24 ya shana daw hkying 3 jen aten daram kaw nna, Kokang laknak lang hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni majan laja hkat taw nga ai lam, Laukai nga mung shawa langai tsun shana wa ai re. Kokang laknak lang hpyen hpung ni kawn, Tungching makau na Myen hpyen gumshem dap langai hpe laknak kaji kaba hte sa htim gasat nga ai lam chye lu ai. Laukai kaw na Myen hpyen gumshem dap ni mung laknak kaba ni gap bang ya taw nga ai majaw, mung shawa ni a dum nta kaw mung hkra kapaw ai lam ni byin taw nga ai re. November 15 ya shani Kokang laknak lang hpyen hpung ni kawn, Laukai hpe gasat zing la na lam ndau laika shapraw da ai hpang, Laukai ginra kaw shani shagu ngu na, nbungli wa pyen kawai ai lam, laknak kaba ngoi ai lam ni shani shagu byin taw nga ai re. Dum nta de bai nhtang wa ai mung shawa nkau mung lam lapran hkan mat mat ai lam ni, nkau hpe gaw pawta woi mat ai lam ni hte, Myen hpyen gumshem dap ni hku nna, mung shawa ni hpe gap sat ai manghkang ni mung byin taw nga ai lam, Laukai ginra kaw bungli galaw sa ai mung shawa langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.